Mi nuh care bout nobody else. Adiana, mi sorry. So hold on. If mi lick him down, if mi lick him down now, yuh a go, mi ask yuh a question. If mi lick him down now, yuh a go seh, look pon mi forehead. No, yuh nuh haffi lick him down. Look pon mi forehead. Yuh nuh haffi lick her down. Look pon mi forehead. Angel, yuh seh yuh come inna foolishness, mi have hot one fi yuh, and don't mek mi start mi hot one fi yuh this evening. Hello, beautiful people. Welcome back to my channel. And if you're new, welcome to the family. Today, mi and Jason a team up fi prank Lovell and Lucci. Babe, why mi nah see yuh good? Mek it all a di light. So mi a go mek it look like mi and yuh get inna one argument and yuh piss mi off and mi accidentally bruk dem TV fi get dem reaction. But yuh know dem a go waan look pon di TV and stuff like dat. So wi a go hide di remote. So once wi put it pon di TV, wi a go hide di remote so dem nuh have no way of touching it. So when dem a look fi di remote, wi a go help dem look fi it. Mi a go put it inna mi bag. Yuh know seh dem nah go go inna mi bag fi look fi one remote. Whoa, dat smart though. Dat very smart. Yeah. Let us get into this video. Guys, it look like mi haffi go prank Lovell alone because Lucci a sleep and Lovell a bathe Adiana. So mi a go try see if mi can set up quick, quick, quick. Guys, mi a go show yuh TV pon mi phone. Jason, mek mi see yuh phone. My girl, inna mi face. Jesus, Jesus, look how yuh bruk Lovell. Yo. Jason, look what yuh do to mi TV. Yuh know seh yuh wrong too much though. Jesus, Jason, look what yuh do to mi TV. Wah yuh calling mi from mi face wid di phone for? A wah happen? Sorry. Unu memba seh Lucci a sleep. A wah happen? Lovell, TV. Jesus Christ. Yo, because yuh love ramping, weh di frig yuh waan see mi phone for? Yuh nuh have a phone fi yuhself? If yuh did just mek mi see yuh phone. For what? For what? Jesus. Yuh nuh have a phone fi yuhself? Watch out, watch out, watch out. Mi nuh business gwaan a cuss bwoy nuh. Mi nuh business gwaan a cuss bwoy. Wah happen to mi TV? No, him, yo. Yeah. Watch out. Lucci, yuh wake up deh. Jesus. Yo, mi cyaan bother yuh nuh, man. Come here, come here, come here. True, man. Come here, come here, Lucci. Wah happen to mi? Mi nuh business gwaan a cuss bwoy nuh. I mean, mi nuh business gwaan a cuss bwoy nuh. Yeah, tek Jason phone out a him hand and di phone swing and so how dat mek it be mi? Yuh nuh hear mi seh, Angel? Mi nuh business gwaan a cuss bout mi business, bout mi TV. No, no. A TV dat, well, Adiana watch every day. Yo, mi nuh too see when it happen, yuh know. Mi just see when him grab. Jason, yuh know when it happen. Yo, yo, mi cyaan bother yuh. I told yuh. Weh yuh gone so far? Yuh drag out di phone di time. Jason. So wah happen? Bredda, I come talk bout seh yuh waan see phone and drag mi phone out here and mek di phone lick inna di TV. Mi deh so a get Adiana ready fi go in bed. Jesus. And Adiana and Lovell watch a daytime. Jason, yuh a go buy back di TV. Jason a go buy back what? Mi nuh business, mi nuh business which one a unu waan buy back, yuh know, unu buy back. If I fi mek up half and half, 'cause I told yuh did in yuh sign up. Right now, better mi phone dem mash up di TV, 'cause at least mi know seh dem inna deh. Jason, yuh a go buy it back. Jason, yuh a go buy it back. Mi nuh who waan back and forth, but buy back I was the one, so well, Auntie Lovell, Auntie Angel buy back di girl TV. Yuh nuh hear mi seh? Exactly. Why mi a tell yuh, Jason? But I watching now. Yo, mi cyaan. Mi nuh know yuh nyam up yuhself and just. I said, give me your phone. Give me your phone. What yuh want man phone for? Yuh see people dem TV mash up and yuh talk bout phone. Lucci. Yeah, yeah, this is talk bout. Lucci, exactly. Yeah, yeah, him a worry bout phone. Yeah, worry bout phone. Mi nuh business bout no one back and forth. Mi seh, give me your phone. Mi seh, give me your phone. Talk bout TV, yeah, this is important again. Yes, not Angel. Oh, nuh hear mi. Yo, weh di bruk mi phone? Yuh nah go buy back mi, yuh phone, yuh nah go buy back TV. Weh di bruk mi phone? Jason, yuh go buy back yuh sister TV because a all your fault. Mi nuh business if a Jason or Angel, unu buy it out di in yah. Mi a tek yuh phone out a yuh hand and him a drive from mi. Dat fair? Wah yuh a do wid di boy phone? Weh yuh keep a talk bout dat? Nobody business bout dat. Nobody business bout phone. Yuh business bout phone, phone, phone. Hello. Mi nah buy back nothing 'cause a accident. I'm not buying anything. It's accident. Yuh nah buy back nothing 'cause a accident. When I say accident, weh yuh bag? Weh mi bag? Mi a go a mi yard. Oh, yeah, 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 yuh can drive. Mi will give Adiana mi next phone. Adiana, mi will give mi next phone. Jason, yuh Ah, listen. Let mi mek sure I tell yuh dat this Angel, working money buy this TV. Yuh remember when wi did haffi siddung inna chair and hard working money buy dis TV and tings weh in yah so now? So nuh bother wid di foolishness When mi get money, when mi get money, when mi get money, mi buy back. Mi nuh business bout wah happen between di two a wi. Jason. Yuh know, wid a bad behavior come pon di road and show yuh bad colours. And yuh shut up too. Wah mi shut up for? Because a fi yuh fault. Yo, yuh pick up fi Jason. Yuh pick up fi Jason. Hold on. Alright, alright, alright. Let's say yuh want mi phone. What happen? Hold on, hold on, hold on, hold on. Whatever she want seh. Let's say she want see mi phone, zeen? Dat have give yuh any right at all fi mash up mi people dem TV? Person a blink out, a blink wi. A two a wi. A two a wi. You coulda wait. You coulda wait. You come show mi dirty colour. I said, Jason, you know, so mi see something on your phone and so and so. But Lucy, mi never think it a go go so far. Stop pick up fi Jason. Mi see something and mi seh, mek mi see phone. Go buy back. Woman a text him and mi seh, mek mi see phone, and him try phone and mek mi. Him can't tell yuh seh yuh see, seh yuh nuh see it, yuh nuh see it inna TV or Why yuh keep on talk about di thing which is not the problem? Go sort out di people dem TV. Who, Fufa and or Fufa, whatever case. Him! Him! Jason, yuh sure seh a mine or yours? Look which part mi siddung. Look which part yuh deh. Look which part yuh deh. Look which part mi siddung. A simple mathematics. A simple mathematics. Yuh mash up people. Go buy back TV. Mi and Jah Babram and Jason White, I don't business bout unu back and forth. Blah, blah, blah. I want back fi buy back di TV. By di hook or di crook, unu a buy it back in here, yuh know. Right, if unu come back up here without mi TV, unu nuh welcome yah so again, yuh know. How much fi dem TV, yeah? Ask Lucy, Lucy buy it. Accident can't happen. Can't tell dem seh yuh can't come because accident. Lucy, Lucy, yuh know what? Shut up yuh mouth, because when mi deh yah daytime, mi nuh have nothing fi watch. Mi nuh have nothing fi watch. And if Adiana, when Adiana did smaller, Adiana could watch TV. Now Adiana want watch a likkle cartoon and Miss Rachel. So what mi a go do now? What mi a go do now? Mi, Jason, we make up and buy, but we just. No, but I am saying if we make up and buy, but Ian just seh she not buying. Because of mi niece. Yeah, Jenna, you just seh yuh not buy it, boy. No, but mi haffi buy because yuh seh yuh want back yuh TV. Of course I want it back. How much fi dem TV? How much fi dem TV? And mi shoulda, two a unu mash up my TV and mi vex now. Mi shoulda upgrade it right now to a bigger TV. Mi nah lie yuh. Boy, mi never know seh nobody nuh understanding. Nobody understanding fi what? Eh. Watcha? So yuh come back down and feel guilty, mek mi or Jason or anybody in here feel guilty. Exactly. So mi a blame alone. A regular style. No, mi a blame alone. Nuh bother wid it. Nuh bother wid it. 'Cause mi nah tek your pittiness. Yuh hear mi tell yuh? Because even remote deh. Where remote? Where remote? Mek mi see. No, but him seh even if yuh boy a hide something, him fi him private phone when yuh gone and rough. No, what I'm saying, you know, what I'm saying, you know, even if it happen, where remote? Where remote? Hello. Where is the remote? That's mi seh. Yuh see, when unu have unu conversation, nuh come inna mi house wid it, yuh know. Tan round di yard. Yuh can't keep him bad colours to himself. Just a your fault. Because hold on, see, yuh come back fi part two. Yuh come back fi part two. Mash up dem, mash up dem more. Mash up dem more. Lucy want a TV. But yuh ask mi. Yuh ask mi. Look at my forehead. Yuh see? Yuh see what happen to mi forehead? Yuh see what happen to mi forehead? Yuh need fi buy back yuh people dem TV. A my fault. Yuh nuh see it? No, a my fault. But Ian just seh yuh a text girl. What kind of girl yuh a text, Jason? Dat have nothing to do wid mi. Yuh nuh know who mi a text. She siddung over deh so. She siddung over deh so. She see mi a text one girl. Yuh know if a my girl. So Ian, so weh yuh gone, weh yuh gone wid yuh? Him can buy back di TV. Mi gone. Yo. So walk yuh go walk. Look pon mi head. No, so Jason a businessman, yuh know, so yuh So Ian just walk over. So if yuh nuh walk wid a business, him coulda fly, walk, roll. Unu coulda fix. Come out of house. Come out. Come out. How yuh deal wid Come out of the house. Come out of the house. Look pon my forehead. Because yuh want coulda vex to the bus tonight. Hello, yuh hear mi seh fi get up? Watch out. See, sitting a glitch, glitch every minute. Get up. Get up and come out. How dat girl a chat? Get up. I just stay wid dem, yuh know, gi mi car key. TV a mi a relax, yuh know, 'cause, yo, the TV is a blessing, yuh know. Mi come like seh a mi wanna talk and a mi nuh see di blessing weh wi get Lucy from TV. Adiana, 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 yuh only person mi a apologize to. Adiana, I'm sorry, okay? Watch out. Adiana, I'm sorry. Mi nuh care bout nobody else. Adiana, I'm sorry. So hold on. If mi lick him down, if mi lick him down now, yuh a go, mi ask yuh a question. If mi lick him down now, yuh a go seh, look pon mi forehead. Look pon mi forehead. Yuh nuh haffi lick her down. Look pon mi forehead. Yeah, yuh see yuh come wid a foolishness, mi have hot one fi yuh, and don't mek mi start mi hot one fi yuh this evening, 'cause mi nuh stay dem way, dem mi never stay like dat wid yuh, yuh know. Yeah, better. Yuh a laugh. Must be sweet him. TV a vanity. Adi. No. It's a prank, sorry guys. Somebody tell mi nuh awkward. Baby, mi see yuh forehead. So why yuh get him forehead and yuh lick him fi 2 years? No, if, no, 'cause when mi start off fi prank mi and bounce up him phone inna him face. So yuh really lick him fi true? Somebody better talk bout this now, so alright, the TV fix, what happen fi this? Yo, prank mommy and daddy, don't? Yes. Yay! Yuh lick yuh uncle inna him face. Hey, look at him. Hey, Lovell, run, go wake up Lucia, time sleep, yuh know, man. Of course, because mi one can't handle this and Lucy. Yo, one thing mi, mi tell myself certain things a vanity, yuh know, mi nah go on certain things. Aw, mi seh, guys, when mi take out, start the prank, mi box up Jason phone. Love, yuh see mi, so Lovell a go bad, but 'cause mi nuh watch TV. Lovell love TV fi true. Plus, even, yeah, even if I never Lovell Adiana, Adiana watch her TV. 'Cause she nuh have no tablet. Yeah. So, guys, when mi had start the prank, the phone box up out, mi box up Jason phone out him hand, and it lick him inna him forehead. Oh my. And mi did a worry seh, nah go catch yuh, yuh know, 'cause here, yuh know, we can't go all out and Adiana deh mad. Yeah. Dat fi take a little time. Yeah. I hope you guys enjoyed this prank. If you're new to my channel, welcome. If you're there a long time, thanks to your trod the journey with me. Road to 100,000 subscribers. Bye, guys.